also remain standing. We want to greet you again tonight in the name of the Lord Jesus Christ. We are certainly happy to be in the house of the Lord. We were certainly blessed this morning. The gathering in between of the young people was also fantastic. And then tonight testimonies, beautiful, even from the morning and from the heart, even the singing now, Aliko Liniga. That's really powerful testimony. And now we're under expectation to say, Lord, the atmosphere is right. Come and talk to us. Our hearts are ready to hear from you. Plant the seed of life. Amen. Use this man in an unprecedented manner. Yes. Inspire him and give him the endowment of the heavenly governance. Yes. That when he speaks to us tonight, it's not him. He steps aside. Amen. And the Holy Ghost takes over. Amen. Let's sing the song once more time. Aliko Elinika. There's this message. Aliko Elinika. The precious brother is going to come and preach the oracles of God. Don't worry about time now, please. Don't worry about time. Let's be in his presence. Listening from our side. Siyabulela nathi kuba nobungqina bokuba alikho elinye igama thina esingasela ngalo xa sihlaselwa impi kaSathane. Siyabulela uNkulunkulu omhlophe, igama lakho liphilile. Igama lakho liligwiba uNkulunkulu omhle. uNkulunkulu othandekayo amalungisa abalekela kulo aze asinde. Baba, sithi sinika wena udumo kwizuko kwanembeko. Sisithi enkosi mzali, xana Nkosi kule nkonzo sizawuthi Nkosi sijonge izwi lakho. Siyabulela ngale mihlabelelo uNkulunkulu othandekayo, iphilisayo uNkulunkulu omhle. Ngenene izwi lakho linyanisile xa lisithi uhlala ezilungisweni zabantwana bakho. Sikuvile nasekujikeni kwelanga uNkulunkulu othandekayo uba ungohlala ezindumisweni zabantwana bakhe. Moya ongcwele simema wena ke ngelithuba. Simema wena Nkosi enhlizweni zethu. uNkulunkulu omsindulu sitsho omnye imihlabelelo ukuthi izwi lakho masilive lakutyhilwa nawe sikuve Thixo wethu. Ngumthandazo wethu Baba oyingcwele. Ukuthe ezami izimvu ziyaliva izwi lakho. Simonela njalo Nkosi
okokuba uNkulunkulu omhle kangaka umanifest ubumvu bethu ngokuthi silive izwi lakho. Malisakhe ke Thixo wethu, malisenze kumina kumbi izwi lakho Nkosi. Sithandazela umuntu ngamnye, kholwa ngalinye, family nganye, babo ingcwele. Sithandazela amandla ezwi lakho ukuba kukho patterns, my God, ezingabuzukisiyo ebomini bethu. Izwi lakho ma lizibreake egameni lenkosi Yesu Kristu. Uba kukho i-cycles moya ingcwele ezingakunika uzuko empilweni zethu, ezingakunika i-preeminence empilweni zethu, ngelizwi lakho Nkosi sithi maziende, maziphele egameni lenkosi Yesu Kristu, ukuze Thixo ingcwele uzuko ibe lolwakho wedwa, ukuze imbeko ibe yeyakho wedwa kuphela, uNkulunkulu othandekayo. Yiloo nto ke Nkosi sicelayo xa singena kule nkonzo egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Can you repeat the song just a closer walk with thee while you open the book of Daniel chapter 1. In the book of Daniel chapter 1, we are going to read a couple of verses there. Sibulele kumakholwa ngemihlabelelo qala kuqala speeding. Ngelinye ixesha siyakunceda xa ushumayela xa uyifamba ikhona into ekhonfenywayo zezingoma kule kufuneka kuthethe ngayo. Amen. Zithethe kuloo nto netest yonke nje into uthi kanisikelele makholwa. Amen. It was a wonderful ingase ngiphume izohlala nami ngimamele. Amen. God bless you. Daniel chapter 1. Daniel chapter 1. You know, lento yokuhlabelela ukuba ngabana sinoyiqonda ngayo kwencinci na kubantu abandunayo yakhe yende yasehlela lokho enkonzweni bayanayiza as a young person kuvele nje kubeke kulobana mandiyongqina baphambili, ndive strong uba mandiyongqina baphambili. Banza ikhumbule nale ngoma kodwa noba enza ikhumbule kodwa ndifike ke ndicule le ngoma ndiculayo
ndawo yacula abashunyele yaphuma inkonzo. Ndikhwethe ngomnumzana nathi hey mzala tata besimdala tata. Wathi ndiyabulela ngalangoma uyicushileyo. Ngoba beselihleli nje benkonzini besithatha izigqibo ndizawuthatha ubomi bam. Ngenxa yale nto ndiphumela kuyo. But laa ngoma uyiculileyo indincedile uba ndibuyele ezingqondweni zam. Ndagqiba into yokubana andizuba sasithatha eso sigqibo. So iminister ayingomshumayeli qha. Uchorus leader, song leader yiminister. Abantu abazayo bazongqina, they are ministers. Hallelujah. So into nzithi mamela uThixo xa ethethe enhlizweni yakho. Lo ngoma kunika yona isebenza kumuntu ekufuneka isebenze kuye. Glory to Jesus. But loo nto yenzeka ntoni ngenhliziyo yakho? Akho nto yodlula loo nto leyo. Nsithi nje mandichaze nje loo nto leyo ngoba mna njengendihleli phaa ingoma endiziculayo ziministarisha kum. Zizomeleze mna njengoba ndizoma kule ndawo. Zibe kubungqina bangabana so nyhani yile nto uThixo afuna ndiyithethe. Glory to God. Inkosi ndisikelele bakhona. Daniel chapter 1. Ndizawufunda from verse 1. Ufunda ngolu hlobo and then emveni kwale gqoyifunda singahlala phansi ndizawuqhubeka ndifunde ezinye verse. Yeah, uDaniel chapter 1 athi in the 3rd year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, came Nebuchadnezzar, king of Babylon, unto Jerusalem and besieged it. Ndifuna njengoba ndifunde ezi verse siqaphele uba iBhabheli le yayizenza njani izinto. How was Babylon doing business? Isystem yaseBhabheli yayisebenza njani? Ngoba nangona iBhabheli ingasekhoyo ngolahlo kodwa uSathane usasebenzisa lo system still for ukwazi ukuba abantwana bakaThixo. So kubalekile ke umuntu ayi-understand ngoba la system yaseBhabheli i-system eyamsebenzela uSathane nangoku isamsebenzela. La system, la nkqubo, that system of Babylon. So it is important that we understand how it functions. So they would go out bahambe bayokoyisa emkhosini. Uba banoyisile kukho into bebeyenza bebethi bakoyisa. When they overcome, they took everything of value. Nantoni nenexabiso babeyithatha, babengayishiyi. Nantoni na eyayibangela into yoba obabukumkani bathe babeyisa bona bume babeyithatha loo nto ukuze obabukumkani bungaphindi bume. Ukuba yayiphatheka babeyiphatha bahambe nayo. Nantoni nengathi inexabiso, anything that had value, those people will take with them. They will make sure that nothing of value, whatever that gave that city, whatever that gave that kingdom power and authority, they will take it along. The system is about being. So now we find that now verse 2, and the Lord gave Jehoiakim king of Judah unto his head with part of the vessels of the house of God, which he carried into the land of Shinar to the house of his God, and he brought the vessels unto the treasure house of his God. So yonke into wayizisa endlini yesithixo sakhe. Everything he brought to the house of his God. Singahlala phansi. Everything that he got there. I will continue to read. And then the king spake unto Ashpenaz, the master of the eunuchs, and that he should bring certain of the children of Israel. Now lokungani ke athethe ke noAshpenaz noba ndicela uthathe abanye babantwana bakwaSirayeli uze nabo ngokunjalo. And then masiqhubeke nje umkhonsebi nayo okay, the yes. So then the children, now Ludidi, this is the class Ludidi.
The children in whom was no blemish, but well favored and skillful in all wisdom, cunning in knowledge, understanding science, such as had ability in them to stand in the king's palace, in whom they might teach the learning and the language of the Chaldeans. System it is a system where there is so much corruption that is there. And you find that to get the best position, the highest position, usually what you would find is that abantwana abafuna ibhasari ngaba clever kakhulu, ngaba good kwizifundo zabo, but need the opportunity yokuya kwi-university. But where you have started baphathula university une-system yakhe. Xa sifuna bazawuya phaa masithathe the best, wakholwa awakholwa siza kunika ibhasari, kodwa ulindelwe ukukorruptwa yile system siwa kuyo, ngoba nangemfundo uyazama ukukorrupta. Abafundileyo mabakorrupte bacinge ngohlobo lwalapha emhlabeni, bangacingi nje ngohlobo lobukumkani bukaThixo. So iBhabheli is there to corrupt i-system yayo. Alright. Now verse 5. And the king appointed them a daily provision of the king's meat and of the wine which he drank, so nourishing them 3 years, that at the end thereof they might stand before the king. Yabona indlela lokumkani wayedile wayengathathi noba ngubani, wayengathathi umuntu ongenamsebenzi, kanti ongenamsebenzi umuntu ongenagalelo, wayengamthathi umuntu ongenagalelo kukumkani bakhe, whether it is spiritual or whether it is intellectual. Kwakufuneka kube negalelo onalo xa ufika phaa babukumkani, because igoal yakhe ukuba ubukumkani baseBhabheli mabume. The kingdom of Babylon had to stand strong. They needed any wisdom, because if they conquer a nation, they take the best of that nation to come and make this nation stronger. That's what they did. Whatever they would sack, so they picked up with no Daniel, but hey, it means in the benefit even the vessels in the house of God were also brought in here in this kingdom. Alright. Now among these were the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, Azariah. Let's go on. So ngama abo la ngama abo originally la bawaphiwa la siwaqhelileyo Shadrach, Meshach and Abednego ayengekho magama abo la. So into obakumkani xa ufika phaa kutshintshwa kwa igama elilakho. Apho usuka khona siyazi ukuthi igama means character. Igama lithetha into isimilo. I-system awayisebenzisayo apha iyegama. I-system uThixo awamoyisa ngayo at the same time uSathane. Mandicacise ndithetha ukuthini ngalona. Njengoba ukumkani lo etshintsha amagama abo, uThixo wathi make sure yena ubamba loni inhliziyo zabo. uThixo wathi make sure ukubana uthimba imiphefumulo yabo, uthimba ubomi babo njengabona bethathe amagama. Yile uSathane ayenza ukuthi ngoku yazwenzani, yasiyenza abantwana bethu sibathiye amagama amnandi aweBhayibheli, but to make sure ukuthi ilife yalamagama uzabavimba ilife yalamagama, but amagama babahambe nawo bona kongqanga. But in life, yebo kuba umuntu lendlu kodwa ititle deed awunikwa.
i-title deed. Kahle ngopho ne-power kahle. Kulona title deed. Nokuhlala kuye wena. Xa evethanda uyafuna ukukhupha when he chooses to. Ngoba yena une-title deed. Sometimes, really, amagama wam igama lakhe ngubukho benkosi. Ndixole mna yiloo nto leyo. Ndinomntana igama lakhe ngubukho benkosi. Hayi igama elimnandi, igama lithetha ngoThixo eli gama. Ndingenzile uba elaa gama libe yi-reality yalaa mntana. Because ugqiba kwam uthiya kufanele uba ndibheke edoleni uba Yehova makabazi ubukho bakho. Ndingaxoli deske abazi adibane nobukho benkosi. Ndithini? Ndithathe step back. USathane sawugqiba thini athimbe life ngandishiyeke negama. Ngoku ndondla uSathane uthimbe ntoni? Uthimbe ilife. Nansi uSathane layenzayo. And yinto funeka sikwinto esithi ekade ububomi balanto. And funeka singaxoli singabubonanga. We can't be satisfied. We can't be satisfied if we haven't seen that life. Yela God. The life of the name must be there. They changed their names, but they could not change their character. They could not change their lives, but they changed the names. That is what the king did, because the value of the name is in the life of the name. Xabiso legama likubomi bela gama. Lileli apho ixabiso legama. So bathatha ke basiwa. Verse 7, and unto whom the prince of the eunuchs gave names for he gave unto Daniel the name Belshazzar, and unto Hananiah Shadrach, and unto Mishael Meshach, and unto Azariah Abednego. Verse 8, but Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, and with the wine which I drank there, requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. Kuthiwa uDaniel yena waqimba enhlizweni yakhe. I said earlier I want to talk about the class of Daniel. Udidi luka Daniel. Kuphela ludidi luka Daniel olunako ukumelana neBhabheli. Only the class of Daniel can withstand the pressure, the influence of Babylon. If you are a young person, you must study Daniel. Hallelujah. Just study Daniel prayerfully and see what God can do for you. Now what we are finding here is that Daniel purposed in his heart. What day enhlizweni yakhe na ayindizuzingcolisa. Ngokutya newine kakunkani. Ngenyama newine kakunkani. Andizukuzingcolisa. Wathatha lo decision to be someone that, because iBhabheli into ayifuna yayikuba iBhabheli mayibe strong. Babylon had one goal, that Babylon should be strong. God wants to see himself in you and me. Bawo andicela ukuba aba ubasuse ehlabathini. Kodwa ndicela ubagcine ehlabathini. Lord, my prayer is not that you should take them out of the world, but keep them there. Bagcine belapho. Uthi kune-system yokumgcina umuntu engqongwe kukubi. Unendlela yakhe uThixo. God has a way. When we complain about ubabubi, uThixo yena unendlela. That's why I sing this scripture. Because Babylon had Babylon had nothing to represent God. Everything
yayikhasene nayo yonke into eyayingathi nobuthixo. Noba igama lakho linobuthixo liyatshintshwa eBhabhiloni. Even if your name is godly, it had to be changed in Babylon. That was the system. That system was designed to corrupt you. That system was meant to deculture you. Yayisenza nobana isithethe sakho sobuthixo sitshintshwe wawufika pha. Wawungavunyelwa uqhube ngesithethe sobuthixo. Isystem esiphila kuyo ngoku yeLaodicea, it's a Babylon system. Ukuyibona even in your own house endlini yakho, abantwana bengawufuna umthandazo. Uvilo bangathi ngathi endlini yakho. That's why ndingafili free ngothandaza, ngothi nje makuthandazwe. Uva kufuneka bengathi kuzawu ilizwi lakho lesilongo. Ngokumelene neBhabheli ngoku. Ayifuni intshukumo kaThixo iBhabheli. Iyadineka into kaThixo iBhabheli. Ayifuni. Because iphefumla ngento engena kuThixo iBhabheli. So Babylon was there to make sure that they break your culture, to make sure that they destroy your values, anything that represents God. Look at the church of South Africa. It's got nothing to do with God. Until they say, we don't need prayers as Goleni, we don't need prayers, we meetings, we office, so kubekisa abantu abantu bakanda bakhonza uThixo. So bangathandazo. You see, it designed our system. It came through the system of rights. Because okay, even now in South Africa, Constitution as a South Africa. Lay against Uthixo. His system is there to corrupt. If una 18 years, ungangeni kufuna 18 years. It's got nothing to do with what the Bible is saying. To say your body is the temple of the Lord. They don't care about that. Amen. Now, amen. This system of Babylon is a system that is against anything that represents God. I used to lead Abanabacha for quite some time. And I would be surprised that farewell grade 12. Then you must see our brothers and sisters. Hey. So then I was invited to be a guest speaker in a farewell. And I was a youth leader. I did not tell the youth that way in grade 12 that I will be there. I told them because I can born again and start. So I'm going to see today. I was invited as a guest speaker. So when people are coming in, we must do a kind of honor by now. When the Nobana cannot grade 12, they get up, so that when they enter, we can applaud them because they have made it till this far. Hey, my God. Amen. Then I'm standing there at the door. Hey, can't sit. Hey, I got that and I know. One boy, she saw me while she was coming there.
Ngokuthanda ukubona uyasitha esisanda ngokusalelwa nawo. When she saw me, she's pushing away this hand. I'm going to take my brother. I don't think you are as mix and that's not as the partner ya your car. That's all that he knows. Hey, I wanna yayingasangena phansi komhlaba babe nakho ukuzimela. But ngiyakuzwa ebenyenzelwa into ubantu into lakho. Ngizanga bona umsiko osuka phaya uzotsho kule ndawo. Isilite sokuzwa ayizanga ndaqonda hey ikhona nje into obana mhlawumbe kuzongcina into etight ke kuthiwe ke mhlawumbe but kazama ukuyizimela ayinxile ngolo hlobo yemani ayinesilite esi too much then no brother Veza ngo sibona omnye abantu abatsha kule nto ndithetha ngayo ndithi yazi abanye babantu abatsha xa besekonzweni badikidiki some of them people in their church they are lukewarm. Man, abaphi chance babheke ehlabathini abekho lukewarm tu ba hot babefika ehlabathini bafika standard basibambe bangasithobi basongeze xa banako basongeze kuba banako ngothuku lokwathi ixesha lonke into beyikholwa lento kanye nesithini abanye bedese bathi xa besiya kweza zinto ufuna abanye bafihla ibhluk aphume impilo ibhluk ifake ebhegini ibhluk le wena bona nje udadefuma bekelilo etuya kwinto yesikolo xa ifika baphambili ukufaka naloko pha ake ibhluk le iBhayibheli iyayiforce iculture yayo iBhayibheli iyayiforce besithetha nabantu abachapa eliyasithetha lento kuthiwa friendship engahlambulukanga engekho right. Lelo kuba wena unankwenkwe uba una boyfriend kufanele bakuphatha kabi ngendlela ethile kunentethe there are certain comments ezenziwayo uba wena finisha awkward finisha behind wena xa ungayenzi le yenziwa ngaba when friendship endalo is unhealthy suka kuyo le friends awubake nyayibaze friends kutheni lento bekuthuthumbisa nje baphila le life yakho kuthenge ngena yamkele life yakho yokuba umntwana kaThixo injalo isystem yaseBhayibheli yonke ikuhluba yonke into nje enokuthika but ifuna abantu abakwazi ukuthatha isidingo hey malungeze nje lezi zinto nje when it comes kwiBhayibheli xa ufika kuyo iBhayibheli xa ufika pha yabona umuntu wayinikwa 3 years before ayoma phambi kokumkani 3 years babethi make sure kula 3 years uzawufana neBhayibheli ayisudlulela bekunika ixesha bakula 3 years azakusebenza kahle kufanele neBhayibheli kweli xesha siphila kulo abakunike leaks 3 years kweli xesha baphila kulo 3 years needs too much kweli xesha siphila kulo iBhayibheli operator ngefoni oyithenge ngemali abazali bakho le bona le ithenga ngokwakho iBhayibheli ine program yayo apha yona ine program yayo and apha kule program uyafundisa lapho uyafundisa iBhayibheli ngapho uthi iBhayibheli ithi lapho xa ilizwi lithi ithi lapho iBhayibheli ngokukhasene nayo yonke le ifundiswa ngapho yabona yonke lesikuba ukuphuma nje kontomtsha ongekho serious uzawukhetha apha kwiBhayibheli iBhayibheli seyinento zakhe ashiwe zizo ekufuneka catch up ngazo say ready for the iBhayibheli catch up pha unikwa 3 years mama iBhayibheli lisebenza ngayo yabona pha iBhayibheli bekungathiwa nje uhlala babe happy nje ukuba ukhona andithi nasi happy nje ngokuba abantu abatsha babesenkonzweni nabantu abesestay happy nje yilona not pha iBhayibheli kufuneka nokutya kwakho bafuna uyazi ukutya ntoni basekutyeni oku funa ukutya lento bona bakutyisa khona abaqoli ngokwafuna kuDaniel bacenge bamchallenge bathi jonga khawusinike nje ixeshana nje uphinde usicomparation nabo ngoba la kumkani la Ashkenazi lo
Yayingumuntu lo wayeqeqeshwe kahle wazi umsebenzi wakhe. Baka wadityaniswa no-Ashkenazi. Ungena uyilanda uyiyo kodwa xa uphuma ngapha uyima phela. Xa uphuma ngapha indlela wayekhona ngayo u-Ashkenazi. Umyalelo kaNkulunkulu, he would carry it out to the letter. Yabona uThixo xa umkholwa uThixo uza kwenzela ifavor especially. Batho Daniel, khawusitheste nje usicomparishe nawe. Masike nje ifruit nasifane namanzi. Sibone uzawubona bamnika ixesha before bayomiswa phambi kokunkani. Ukuba ayisebenzi lesitshoyo then ungabona ungathini ngathi. Oh, kulungile. Wabanika ichance. Abona ngiyacacisa njani nkosiyami. Aba bafana babesuka phakathi kwelizwe laseJerusalem. Kukho into abayifundiswayo ngabazali babo ngoThixo. Kurongo ukuthi into kodwa bafundiswa ngoThixo odale amazulu nomhlaba. And futhi naThixo indlela babethembile kubo isuccess yabo yayisiza ngoThixo. And babesazi uba bekhethiwe nje inoThixo phakathi nabo. Babeyazi. Kukho ezintombi ezimbili zikalapha. nguRakheli noLeya. Ngeli xesha uYakobi ethi ngithatha zonke zami ndiyahamba. Le indala baniphazama. Yaba yiyo eyaqamba yey bona le ndawo yakuyo andiyazi zange ngayo. And ukuba ndizawusurvive pha. Isiqinisekiso yintoni? Wakhumbula utata wandifundisa ngabaThixo basekhaya. Wangena endlumini katata waba izanabemali waba izithixo zikatatake. Ngoba wayefundisiwe ngoThixo bakatatake. Uba nje ubheke emzini nje usenoba survive ba umazi uThixo. Amen. Glory to God. Now ndiyabuza ukubana inoba wasebenzisa isystem enjani la tata nala mama ukuba umntwana wabo akuyo yonke into awayenoyithatha makathathe izithixo ezi uba zizanceda xa zisengxakini. Thina sibe kanti loo nto siyayiphosa iyasohlula into yokubana sithi but uyacinga uba ngoba ndikhe ndibala iminyaka ndiqonda okay le ntwana yam ngoku ina-12 years ihlala apha kule ndlu. I-progress endiyenzayo spiritual life yakhe funeka iminyaka eminingi because i-test yamandla alento lapha kumntu ufuna ukubona lapha kuye. Funeka ngaboni ukumkholwa kwam uThixo ndidinga ukubona apha kuye ndingarelaxi makholwa. Ndingarelaxi ndingayiphumleli loo nto leyo. 3 years was enough. Tshintshe yonke into afike umntu abe yiBhabheli kwelancane. So iBhabheli leyayisenza ke ndithi yayifuna noba yitya le usele le uhlale ngolu hlobo wenze ngolu hlobo. Now iBhabheli yayingaxoli nje kuba useBhabheli. So ithi loo nto kufuneka kuyi-experience iBhabheli. Ungayazi nje kodwa uthe ube namava indlela babekunika ngayo amava. Babephisa ukutya kwapha uphile ngendlela zapha. Thina siyaxola ngoku singekayiboni i-experience ebantwaneni bethu. Kungekho eksixole sinakho problem as long as belapha endlini kaThixo. Basendlini kaThixo fine kodwa uThixo ufuneka bephansi elizweni. Nanzo le nto namandla. So iBhabheli yabona ukuba wayithatha ifoni nje ngomntu omtsha once uyithathe ifoni inendlela okokuqala noba le information uzoqala uyifunda ugqiba kwakho uyifunda uzoba ingase ndiyibone manje. Yabona uqala ngoyifunda lana uthi umntana intombazana xa ingqina uthi iitshomi zam zazisithi xa zithethe zithi oh wena awazi into kanene wena
ngezi zinto zethu. Uthi ndibavukala bathetha ngantoni? Uthi okay ndaqonda banza yofunda ngezi zinto bathi andazi. Cathela ndizazi ke makhe ndiyofunda ngezi zinto. Uthi ndangena kula life ngokuqala ngoyifunda. Ugqiba kwakuyifunda ndanqwenela uyibona. Ugqiba kwami ukuyibona ndaphela ndiyenza. Uthi ndawenza ngakuna. Ngoba iBhayibheli ayixoli ungekayenzi le nto ingekaphili kuwe. Ayixoli iBhayibheli. iBhayibheli will ensure that funeka ube kubungqina beBhayibheli uhamba wena. Urepresent iBhayibheli uhamba. Ayixoli iBhayibheli ingakakhange uzibone ezo zinto. Sasa besithetha nge-preeminence kaThixo. But ndifuna siyazi uba kukho bunye ukumkani obufuna enye i-preeminence. Bukhona obufuna uba le kaThixo mayingenzeki kodwa makwenzeke i-preeminence yaseBhayibheli. And umuntu ofuna ukube funeka ube ngumuntu omtsho okwaziyo ukuba ndingathini. Ukuzwa njengoba ndistadisha le message. Enye into abangumthwalo wakho ukuba i-emphasis what is your emphasis? Yintoni ekufuneke ndiyigxininisile kulo myalezo? Yinto ofuneka ndiyigxininisile? Yinto lunengxaki nayo funeka igxininisiwe kulo myalezo? Kuyo yonke into efuneka ndiyithethile noba ndizishiyile ezinye kodwa yeyiphi emna ndingayishiyi? Siyabantu bakona. So now uDaniel uthatha ke yena isigqibo loba mna andizuzingcolisa ngowayini nokutya kwalapha eBhayibheli. Wathatha eso sigqibo ezo. Bana uthatha ngehobe. Uthi umoya ingcwele ufana nehobe. Uthi once wena wenza into wrong elahobe alizukhawuleza ukushiya lihamba nje liyomela qelele pha. It just waits. But when you make the right decision, he says the dove will come back again. Because now you've made the right decision. Then the help of the Lord comes back for you. Mamela kuko le tibalulekile ufuna ukuyiqonda is that kukindawo pha kwincwadi Genesis chapter 6 ethi iBhayibheli abantu babeyila okubi kodwa into ezimbi ezasenziwa ngabantu esayicinga nje ucinga ububi namanyala qha non stop. Indlela uSathana awayezicorrupte ngayo ingqondo zabantu, inhliziyo zabantu. There was no room for God at all. There was no. Nantona yamithi ngibukela eza cartoons zayo ndithi iBible story ubukhe wayibukela yona. Kwenzo zonke lezi hayi cela fake iBible story ke. Fake iBible story. Ngoba nje usabona into abazibukela ziyaba cultureish. Zithini zifake isithethe uyawudibana nomntana wakho sowungamazi ungazi bekutheni. Over times uSathana ufaka isithethe ngezazi. Ufaka isithethe ngezazi. Now ngela xesha liqala Genesis into babeyile ukubi kodwa until wathi uThixo my spirit shall not strive with man. Umoya wami awuzukuhlala kutheni uzamazamana nomuntu. What does it mean my spirit shall not strive? Strive. What is the meaning of strive? Strive, it means to make an extra effort to achieve something. Ukwenza imigudu eyongezelelweyo ukuze uzuze okufuna ukuzuza. So Lord, what does it mean to say your spirit will not strive with man? Kwathi qatha ngamagama kaBhaqanam athi uThixo umdale waye free moral agent. Umuntu uThixo umdale bangakwazi uthini ukuzifuna ukukhethe ukumlandela uThixo akazi ukuforce. Wow, ukukhetha then uThixo uyangenelela ngoko. But awuqale awakhetha bibulile uThixo. Uthixo umoya wakhe awuzube uphikisana nawe uxoxa nawe. The spirit shall not strive with men.
So I must make the right decision. Ndaqaphela lento ngoku ndanditshata is that nangona ndayikhuphayo ilobola kodwa laa lobola yayingenanto kwenza nothenga uthando lwenkosikazi yam. Kwakufuneka yona ikhethe ukundithanda. Yi-choice into ayixoxa nokuxoxa phaa kwilobola wathi yinkomo yobuso le yinkomo ayikho inkomo yothando. Funeka uthini uzidicide ngaba ndiyamthanda lo mfana okanye ndimthanda. It's a uthando cannot be manipulated. Uthando cannot be forced. Uthando cannot be compelled. Awukwazi ukhathwa. Ile yenzeka into kuphimisa ngosukhatha. No uthando you can't do that. Funeka voluntary lento. You choose. To follow God, you choose. And uthikuma ngoba ndandisibuza uba njani Yehova wawuphi ngoku Adam no-Eva betyala nele apile sesisengxakini nje sonke. Wakutheni uzungangeneleli uyinqande yonke le nto ingenzeki. Wathi qatha lana Thixo efuna bakhethe ukulandela izwi lakhe, bakhethe ukuma nelizwi lakhe. Ukukhetha akakukhethela uThixo to follow his word. Nah, it's our will. It's our will that jumps ahead. So God does not force. Yilento Daniel wagqiba yena. Akuthiwa uThixo, kuthiwa bani? Daniel. Wagqiba enhliziyweni abantu usizibonisa. Wangenelela uYehova. Ngoba uDaniel utheni? Ugqibile. Shadrach noMeshach bagqibile. Wathi sakuthi kuba yena uzawuma nabo. Abazokohlelwa yimix ngoba bagqibile. Ngoba bagqibile. If you want to involve funa uThixo abenxanenye, masenze izigqibo ezi-right. Masenze izigqibo ezi-right. Sizambona uSimakade engenelela ngendlela esingathanda siyicinge. He will step in because we made the right decision. He will surely step in. Glory to God. One of the challenges zaseBhabheli kunokuthi a law of liberty. Umthetho ndingathini wenkululeko. Apho khona lento ndithetha nge-free moral agency. Apho khona ufuniseka uba unelungelo lokusithatha esi sigqibo. Nina uThixo akazukuforsa ne? Now, elungelo ulisebenzisa njani? Do we know uba wonke umuntu ebenyanzelekile uba atye abantu abakumkani nalawayo? Benyanzelekile. Ibingumthetho. So uDaniel benokuthi bendinothini mna xa ngumthetho walapha. Umthetho walapha nje zamphilisa njani umntana? Into yokuqala bona befokase kuyo yile ifuna uThixo. Into yokuqala abayingqalelayo. Uthini kaMen uThixo uthi so therefore sizawuhlala nale ifuna uThixo. uEsau wathembisa ngokuzibulo lwakhe. Ngoba wathi xa kubekwa lesuphu ilapha phambi kwakhe. Wathi kwabuza umntakwabo uyayifuna lesuphu khandike ubukhulu bakho. Kuba kaloku azibona kune-credits zothatha isigqibo. Waqonda uzazisebenzisa ii-credits zakho hayi ubukhulu bantoni bobo. Ungakuthatha ubukhulu khandike lesuphu qala. Yabona laa nto ye-liberty ngokukumkani wathi makwenzeke ngolu hlobo. Mandithathe ngokukhawuleza uYosefu. UmkaPotifaro uthi kuye lala nam ngoku. Saba ndim onika wena ilungelo. Ilungelo xa unika ilungelo. Likhadi ilungelo linikwayo. Ngoba abanye amalungelo ayingomalungelo. When you get to the other side. Don't think ilungelo nje ayilolungelo. When you get to the other side. Athi kuye ndithanda impendulo yakhe. Ithi ukumkani uye wandinika ilungelo. Akekho umuntu le-authority nayo apha. Kuyo yonke into elapha. I-authority yam yeyona inkulu but
I don't have authority over you. Wena analungelo kuwe. Asawugqiba kuze ndingathini ukumona ndenza into embi kangaka kuThixo wami. Abuze lo mbuzo. Yabona uJoseph was serving before the Lord. When you try to serve before the Lord, abantu bangakunika ilungelo. God has asked, but you serve before God, not before men. Hallelujah. The right sifumana kuThixo. Our government is God. Our government is the word of God. That is our government. No right is a right if it is hambelana nelizwi likaThixo. What angeke andikwazi ukuyivumela loo nto leyo. I can't sin against my God. Yabona ngoba izinto ezifana nezingelinye ixesha usenongayo esonweni kodwa kukho ixesha isono sizawuza kuwe. Xa size kuwe will I be able to stand? Ngoba apha isystem lithi yonke into was just against God. Yonke into yayichasene noThixo. Apha eBhayibhelini akho nto ethi masithobele uThixo. Culture yakhe yatshintshwa nje yonke into. Sithi esingisilungu kodwa sithetha sithi if you are not able to think beyond what you see and feel now, you can remain a slave where you are. Or if awukwazi kubona nokucinga ngapha kwale nivayo ngoku ebethetha ngento enento kwenza ne-addiction. Ngoba ne-addiction abantu bangakwazi uyeka utywala, abantu bangakwazi uyeka iziyobisi, noba intoni into kwenza, noba zinto zamanyala nazo zonke ezo zinto. Abanye banelo-addiction yobukela amanyala nento ezinjalo. Uthi because ngalando i-reality esasono uyasi-experience, but uthi ukuba awukwazi ukucinga beyond le nto uyivayo ngoku, ukuba awukwazi ukubelieve uba there's something better than what I am experiencing now, you will remain a slave. And still you start to believe that no, there's a better life than this. There's a better life than this. So we embrace our weakness. Don't embrace it. Number one, but don't accept and embrace it. Keep on. If we say remorse, we say no. We suffer being alone. Because repentance is not far from you. Repentance is not far from you. But if you cannot think beyond what you currently feel, for 27 years, that small little cage where it's coming, but he could think. He could feel and see a possibility of something better than Lendon Igoyobo. And Natalia Pumile, I live on a waste ixesha lakhe ngolwamadani no-revenge. Wafocus kule nto yena beyibhiliva uba kukho into engcono kunobubomi. Kukho into engcono kunobubomi. Yiloo nto yenzekayo kuthiwa when Moses came of age, Moses awufikelela kwindawo yokuba iminyaka yakhe kuthiwa wawufikelela ekudaleni okuthile. Waqonda uba le nto andibiza uba ndiyintombi kalanodi unyana wentombi kafana. Abantu bangahamba bangamakhoboka. And waprepare ukubana futhi andizoyifihla loo nto leyo. Ngoba kuthiwa wakwazi uqaphela ukubana kunoba abe besonwabela ubumnandi bexeshana. Amen. Bexeshana. Kukho into engcono kunale. Siyabona baba, kukho into engcono kunale. Enye yezinto echaphazela ubuclose bethu nokuthi xa sithathe serious, sithetha nge-third pole. Isimilo se-third pole sihamba apha kule mhlaba. Because the level ye-obedience yam kuThixo. Because I can't think that now I can break the word.
Ndiphinde ndizokubamba ndithi in the name of Jesus Christ ndicinga uba ilizwi ngoku wena ngolizaba powerful mna khange ndilithobele. Iqala kwi-obedience yam kwi-closet yam kwela lizwi. Ngoku uThixo ethe hayi andamna ndaqhubekeka ndayenza. Wathi uThixo stop ndahamba mna anayihoya loo nto. Ngoku ndidibene nemeko uBrother Branham yakhe yamehlela le nto. uBrother Branham ufunwa ngamagqwetha. Ngamagqwetha abhizi ahlese inyuke emfuna apha. One time afona elapha endlini. Xa efona namagqwetha when the lawyers called, then the wife was picking up the phone. Then athi babuze uba ukhona naye. uBrother Branham uyava nje bebethetha befuna. Athi kuye yikho. Inkosikazi yakhe ithi but yakuba emveni beyixhobile ifoni nakodwa yathi but ukukhona nje njalo ukuthi ngoba bendingekho phaa ecakwakho ndithethandile. Fine baqhubeke khona wafonela umprofeti ukumntana ungaphilanga apha ngoba ebhubhile abantu wayengaphilanga funeka azomthandazela. Waye umprofeti wamthandazela wafika umprofeti ayiqala umprofeti uthi uvula inhliziyo yakhe bathixo ungenelela kule meko yathi tha obaxoki. Wathi ngoku umprofeti akakwazi ukumelana nala meko ngenxa yento ngenxa ye-obedience. Wafuneka iyeke la meko aqala yolungisa laa nto. Wawugqiba uyilungisa wabuya umntana waphila. Ndathi Yehova ndicela undincede ngento enjeya ngoba ngoku siqhubekeka disobedient ekhusini ndiphinde ndizojamba ndihlengisele umntana. Because disobedient uthi Closet. Sithi na why imithandazo yethu ingayenzi le nto isenziwa yilaa mithandazo yeBhayibhile. Let me ask ourselves why, how? This is one of the laws of prayer. When you have completed your obedience, uthi Paulos wawuzalisekisa konke ukuthobela kwakho, then we can pull down every stronghold. I must first complete my obedience. Total submission to the word of God. Total submission. Makholwa sithi into echaphazela le equality yokuclose kukaThixo nathi. Nento ufumaniseke xa sithetha nge-third person kufanele soyitshela isibonelo sithethe ngosister Hetty Khoma. Ayikwazi uba msister Hetty Khoma. Ayikwazi. Kufuneka ndikwazi ukuthi njengoko yenzeka kusister Hetty. Siyavana makhona. Nansi ukuthi xa yenzayo bakhona. Ephinda laa nto ebeyenzile. Ukuthi kamkhetho wakusokwam akathandi sister Hetty yedwa uThixo. Nawe uyathanda, nawe uyathanda. Njengoba yayinesidingo ifamily yakhe neyakho ifamily nesidingo neyami ifamily nesidingo. But sometimes izinto thina sizenza. Sometimes Makhola, this issue in if you want God to take you serious, we must understand what does God demand. Demand and don't take. We demand and don't take. So siyafumanisa ukuthi Daniel Joseph ngoba njengoba ndimamelele message what is the emphasis manje kuthi qathaleni wami kukho into uThixo wayifaka pha kuDaniel eyambambela uDaniel afane nenhlanzi edada ngokukhasene nomsinga. Kufuneka sihambe sokhangela laa nto leyayifakwe kuDaniel ifakwe nalapha kuthi sizambona la Thixo. So wayithatha pha uDaniel. Where did Daniel find what made him to oppose the pressure? Yes, sir. What is that? Wherefore, be not unwise. But understanding what the will of the Lord is. God must have intando. Yabona
John, that is saying that we know that when we pray according to his will, he hears us. If your prayer is going to make a difference, I must learn to discern the will of the Lord. So, learn to do what? Discern the will of the Lord. Then we know what we and therefore it's going to happen. And be not drunk with the wine wherein is excess. Hey, that's John this is part of it. This why you are. There was nobody doing wine because I know all people sell wine. I couldn't believe it. Nothing like that should be. Nobody doing wine because I explain along the line. Panjama mtenda we are chila kuba. We are kumula kwitwa dischilelo apho kuthethwa ngokumkani behlabathi ababenqilwe iwine yenyukazi. So yintoni iwine yenyukazi? Yimfundiso yeRoma. Iwine yenyukazi yintoni? So iwine ayikubutywala obuphathwayo bibodwa. Ikhona newine eyimfundiso. Kufunza kubezi zinto uSathana amane kufundisa zona. Amane kuqhelisa zona kufundise yona. Until ukholelwe. Iwine uncilisile ngakaxesha. Xa sowunxilile ithi there is access. Hayi ke akho sono simayo ke ngoku. Wawuzukholelwa izinto uSathana akuxelela zona hayi nawe ngumuntu lokho usenyameni nawe yonke loo nto le hayi kakhulu izawuphinde ibe ke ngoku. Sokuphinde umelele. Because uye wayikholelwa ayisingabantu siphila apha emhlabeni wethu sekwenyana nentombi zikaThixo asibizelanga basibe ngabantu. We are not told to be basibe ngabantu njengabantu. We are called to be sons and daughters. The program is adoption. Inkqubo inokukwenziwa onyana. So it when is access of one because the moment yabona uba Daniel babekilo kakude bayisela nalawayini babezoenda babefana neBhabheli. Babengazukwazi ukuyikhasa iBhabheli besithuka kwaseBhabheli. They were not going to be able. You can't eat and drink Babylonian wine and think you can curse Babylon and then go. Because the system as a Babylon kwenza weak and be filled with the Spirit. Speaking to yourselves in Psalms. Let's go to the next slide. Nansi lento emangalisa verse 30. So umngane next step fumana iphupha wena. God this dream umngane akakwazi ukuthathisa alimlalise. This dream is making him sleepless. He can't sleep. Then he makes a decision. Wabiza all the magicians, they could not answer. He says, everyone will be dead. Kuba ngifumana impendulo. Baleka ixesha babazokhupha nini. Baba sisimpendulo. Daniel wayivalela uDaniel. Ba yeke umngane ngomso bakhokuzela impendulo kubhujiwe umuntu wonke. Kuthiwa then Daniel went in. Daniel wayeqonda ngaziqondela yena. Desire of the king. What would give him time? Desire of the king that he would give him time. Was it the time? Tell us the time. You know Daniel later. That's all that Daniel was asking. Daniel knows what does time mean. Because Daniel knows what he does with his time. Daniel knows how he invests his time. King, just give me time. That's all that I'm asking. Because Daniel knows how he can use time to travel to eternity. He knows. How does he travel? Utravelisha njani ngexesha ayothi qakatha kunaphakade. Azi izinto ezingaziwayo apha. Wathi ngicela nje umphiqashe. Daniel wayemazi uThixo wakhe. You can't stand in Babylonian, you don't know your God. You will never be successful if you don't know your God. There are many different types of knowing. Sometimes you know because wawuvile ngayo kodwa yamazi xa uhlobo mazi ngayo wava ngayo. Yamazi ngayo.
abe khona funisela ukubana uyamazi ngoba wafunda into ezithile ngaye na uyamazi khanga uhlobo lwakhe kodwa kukho ukwazi okunento kwenza uba ubuchithe ixesha nalomuntu le izinga lokwazi leyo let it they that know their God will do exploits. Funa kuyazi uba uno wakho wena lolubudidi lukano wena olulapha kuwe nguThixo. Funeka ndiyazi because ukuba sinofika kula no obangela uDaniel bathi abantu bezawufa yena aqinisile athi ndicela uphethe ixesha. Awungenokwazi ukuthetha loo nto kubungani. Kaloku ubungani xa ithethi into ngumthetho. Ngokuthi makatshintshe xa ithethi, do you know what it means ubungani? Atshintshe into seyigqibile. Seyipapashiwe kubo ubungani bonke. Wena uzothi makatshintshe laa nto, you just akayazi nale nto uzayenza. Unyame osaziwayo. Wena uthi khawume ucela uthemphikazi. Sophina ndibuye. You have to know your God. You must be walking with God. Let me tell you now, just a closer walk with me. Just a closer walk with me. Granted Jesus, it's my plea. Just a closer walk with me. Now I'm going to tell you. Ukuhamba kanye nawe. Imihlanje. Ngicela nje uba close kuwe. Nanzi bendicela. Because the advantage yakho yile nto ukuthi ukuqhwithela elwandle. Lwalusenze kuYesu ekufutshane kubo. Siyabona makho. Iwayini yayithi phela yayiphela Yesu ekufutshane. I-advantage xa ifutshane kuwe. I-advantage. Now, into sikuthi ndicela nje ixesha. Yamakholwa sibona uDavid wenze into ngelaxa, uDaniel wenze into ngelaxa. Besike sayithetha le lokusasa sathi spend time with God. Ixesha likakwenzela i-wonders noThixo if ulisebenza right. Ixesha nje. Ixesha linavelu ingakuxhomekeka uba wenza ntoni ngelaa xesha. Ukwenziwa komuntu abe yiBhabheli kwathatha ixesha. Elawo ixesha yayi-3 years. Bayizuze into abayifunayo ngantoni ngexesha. Kukho imbaleki ezidumileyo namhlanje ngenxa yobaleka nokukusonga sonke sekwazi ubaleka ngohlobo lwethu. Kodwa abanye abantu badumile kunabanye ngobaleka. Umahluko yintoni? Lixesha abakwazi ukubaleka ngomzuzu. Ngomzuzu indlela abakwazi ukubaleka ngayo. Because they can master time. Tina, what do we do with time? Daniel says, just give me time. Wahamba uDaniel wayothanda futhi uqaba kwakhe uDaniel wayochazela abantwana. Wathi mazalwane bam nansi imeko. Masizinikele ekuthandazweni. Bayokhangela impendulo ezingekho yakho. Hey, kukho izinto ufuniseka like sometimes izigulo, sometimes into ezibuhlungu abantu abaphumela kuzo. Kubuhlungu ungabazi uthini. Kuthiwa hayi la gqirha basa-specialist uzofika emveni kweeveki ezinga. Hayi la ndingathini la part yomzimba okanye mhlawumbi la transplant okanye loo nto leyo kufuneka ulindwe i-waiting list inde. Ukuba awuzuba ne-closer walk with God ufike kulo mzuzu kuzawuba mnyama emini. Kwangoku masiziphe ixesha noThixo that he would show the king the I mean kusho ukuthi emveni kwexesha ndiza kunika interpretation. Hey kuDaniel uqinisekile uba xa ndibuya nempendulo. Xa ndibuya mna inkolo yami le kwanukukholwa kwami kuso. I-message of the hour is to say alignment for between us and God. Because kuthomani kubo bantu babo. Because of ezamfundiso ebezisidisalina thina ngakwazi ukusiricha. Singakwazi ukuhamba noThixo ngenxa yemfundiso zaseRoma ezigcwele kwezinkonzo. Wathi kophumani kwenze into abantu ngikwazi ukuhamba nani. Esifanele kanti singabantu abanjani ngale message. Esifanele singabantu abanjani. Kuba abantu
bashiye zabo izinto balandela abakhoyo. Yayine attraction the message. Yayine attraction the message. Sinengcaciso ezininzi ne-doctrines ezininzi ngoku. Ayisenawo la mandla linayo. Question nanto besibonisa kusasa, ingaba i-measurements zesisakhiwo zisagciniwe nangolaa hlobo? Ingaba uThixo uyifumana nala preeminence ngolaa hlobo uWilliam Branham wayemnika ngakhona? Funeka sokhangela into le emplease uThixo ngaloo mzamo. What is it that pleased God so much? Bahamba bayothandaza siqhubeke ngenkonzo. Kodwa manje ugxilise into yexesha, because we have to be the Daniel class. And God has given us a message to become a Daniel class. The message is enough to make us a class of Daniel. It's enough. But let us spend time. Masindule besethethele ngoJoseph. Ukole padle kaJoseph, and it came to pass about the time that Joseph went into the house to do his business, and there was none of the men of the house therein. Kukabantu Satan ayazi yabo lo uba no creator the situation bangabika abazalwane. Hadi wamfumana nangoku strong ube phakathi kwabazalwane. Ustrong nje basekonzweni nangoku lo. Khanda yazi ba ubotshwa lo. Makuphume nje nankonzo. Kuba abantu Satan ayazi ngoba ustrong xa phakathi kwabazalwane. He says, he usually awaits you at the foot of the mountain and Satan wayesazi noma mani uMoses njengeke kunye noThixo baphezulu entabeni akho nto menzayo. Baphezulu entabeni icama umlinda phezantsi nomthiye lapha ezantsi. Xa efika apha ezantsi makafika abantu benqula izithixo ngamfumana apha ezantsi. Ngamfuna kuba amaxesha uSatan aqonda ukuba yi-waste of time ukubaleka emveni kwakho ngoku. Funeka kulinde uSatan khona uSatan amstadisha umuntu. Satan akhangele weakness yakho yileli ndawo. Mana iqonde data information. Mana iqonde information. Okay, uthatha kabakhe nawo. Njengoba ndihamba mhlawumbe mhlawumbe ayitanga nyabantu sebenzini izinto endinokuthatha kakhulu Satan ajongile la xesha. Ukuthatha ngapha. Ayigcine la information. Ayigcine. Unokuthatha abantu ababhinqileyo ayigcine la information. Abanje ayigcine la information. Uplanning yakho one day Satan. He's planning your day la xesha. Ubani qobolela umthanda kakhulu umzukulwane. Funa singene ngomzukulwane. Umthanda kakhulu. Asingene masilungise. That is uxa umuntu othandazayo. Uhamba close noThixo. Thixo uzakwelisa ukuthatha la. Satan angekenzi into ngayo. Engekenzi into ngayo uSatan akutyhini uThixo bakuthatha. Because umthandazo namandla otravelisha beyond time. Umthandazo uyakwazi. Umthandazo. When you walk closer noThixo. Akho nto ukuqhubula uhamba noThixo ayikho loo. Never uhamba noThixo. uThixo can go ahead of time. Baliselufundisa ukhosa. Lithi ndifumene ihinto kwanza upreacher kunkonzo yabantu abatsha xa ndibuya kweEasters phakathi evekini athi nkosikazi khona youth meeting endizawu-invite okanye ndiyazi lephi ndamxelela xa ndifumane call kumfundisi xa ndithetha naye ndithe ngathi ndilibele ukuxelela iphupho bendilifumene funeke ndiyopreacher kunkonzo yabantu abatsha qha andikuxele athi noko ndixelele ude wathi wena uyazi zawapreacher kodwa khona inkonzo yabantu abatsha zawapreacher kuyo. Siyabana mama. Ndifuna ukwenza umzekelo uba umoya ongcwele uyakwazi ukuthi go ahead. Uyakwazi ukuthi go ahead. Kwenzela ifika that's why the statement uba unexesha lothandaza athi yena ndifuna wena ngoku uthandaze. It's because uyayazi ukuthi unothandaza ngoku ngento umntana usemqobo ukuthi thandaza ngoku ngaye
uyayazi uthelethi ngoku ngoba sebonile phambi umthandazo awuboni umthandazo. Prayer not ayina expiry date prayer. Sometimes so sifudiniwe ungasazi isizathu sokuthandaza. Mthandazo ufana ne-investment. Mthandazo xa ubeka imali sometimes uyayazi ubekela nto kodwa sometimes uyayibeka in case. Thandaza umuntu ulithandaza ubeke kumamela masinkonzo khona ndimlami then sethi close ulando ukho eliye picture langaze phela sibuyele kule angeke basayibona le picture na lento xa ibizwa kuthiwa i-iceberg xa ibizwa lana i-iceberg ihlala emanzini right inenzeka la iceberg iye kubekho inxalenye yayo eyivele ngaphandle kwamanzi njengoba sibona khona leveli leyo ngaphezulu khona lingabonwayo iphi ngaphansi kwamanzi. Okay, asibuyele back to picture previous ufuna ukubalisa kwenza basuke understand that around I think it was around the 1800 person kwenziwa lesi sikhetho kuthiwa i-Titanic i-version yangoku le kodwa kodwa ke kwenziwa isikhetho esikhulu xa sibizwa i-Titanic esi sikhetho aba bantu babekhompyutha nento kubekho olanduka apha ezi bus zininzi fumaniseka ngo-city to city ngapha fumaniseka ngo-Intercape ngapha ile nale kodwa i-competition is very high between le nkampani le yaka-Titanic nenye inkampani. Yayila nkampani eyayinesona sikhetho esikhulu. Le nkampani yadicide sifuna esikhulu kunesabo teni. So kwenzela xa kufika ixesha le-holiday siyazi isikhetho sethu sesiredi. Iicustomer ezininzi zizawuzapha kuthi bayosakha isikhetho. Mali yabeka ecaleni imali. They started to build the Titanic. Pusha beleke ixesha. They built the Titanic. Yaphuma i-Titanic intle but there was something when they were building. Bafuniseka uba kukuhlobo nodidi lwentsimbi ezingafunyanwa naphi na. Ekufuneke ibottom apha ngaphansi esikhepeni funeka esasikhepe senziwe ngezantsimbi. Kwacaba ixesha alibavumeli uba mabalinde ezantsimbi. Ithi ufuna baqale babe nemali baphinde balinde. Kodwa tona noba sithatheni ilantuka nje imaterial engaphansi kwaleya akho problem masilantuka. By the way igumphansi yonke into powerful apha ngaphezulu basenze isikhetho bathi usebenzise ezantsimbi. Sahamba isikhetho siqala futhi ukuphuma isikhetho singundaba mlonyeni isikhetho. Yabona ubuthathaka be-iceberg besikhetho babungabona babufihlwe ngamanzi ubuthathaka babukhona kancane bufihlakele. Sometimes ubuthathaka bethu akubonwa ngabantu benze njani bufihlakele. Kuba kusafihlakele ndicinga mna akho need udibishana nokuthathaka ngoba ufihlakele ubuthathaka uyamosha xa wenza lokho. Ngoba usubona ukuthi osigubungelayo isona akazuba nokumelela. Nazethe isona. If you cover yourself you will not make it. Bafika ukuthathaka be-Titanic yathi xa ihamba andiqonda hayi wonke umuntu waqonda hayi siso esi asinawuzika esi sikhetho. That is why usathapha kuyinto destroya ngayo abantu yi-private life yakho. Into yenza private ungabona. Have victory in private. We will see your victory in public. Because let me fisa in private will embarrass you in public. The problem. So
abantu bazi ukuthatha bathatha le plan ndicetshiswa ngumzalwane unomzalwane ndivele ndithi xa ngithandaza nothixo off ukuthatha kabanaba ndiyakubona nami engekabubona uSathane enza into ndicela undincede ngoku cela undincede ngoku ngoba once uSathane akubona wenza into ngabo is my problem ndicela undincede ngoku ithathe ukuthatha kwabakufisa ke. Let's go to the next picture, my brother. Then, ithathe iyadibana nento othi xa uyijonga ngaphezulu kwamanzi ngathi nokuthathaka lento. Ingathi ayisuka ayilolike likhulu eli. Kanti amandla iceberg awabonakali wona. Amandla ayo nalanga phansi kwamanzi. Ubustrong bayo i-privacy yayo i-iceberg. I-strength se-iceberg. The strength of the iceberg is the privacy, is what is not public to everyone. That's where it lies, the strength of this iceberg. Young people, if we can learn to be strong in our private lives, if we can learn to be strong in our private lives, if we can learn to stand with God in our privacy, uba kuphinde kwazi ukuofarisha umuntu i-privacy ngendlela esisimanga ikwayile in the privacy le into le in the privacy ungathi covered ngoba uhamba nayo futhi in a password in a pin yayo yakho konto yaziyo uthi uyifaka apha kuwe ndifaka apha kuwe kanti awuyazi ukugusha ukuthatha bakho gusha ukuthatha uzobuya ngawe one day bakuthatha uzobuya ngawe one day bakuthatha ngokugusha ufika kufake kwabuthatha icebo lithi the strength of the iceberg is not public, it's private. If we can let Daniel just ask for time wacela ixesha so that step into private space yakhe because amandla akhe private space yakhe wenza ntoni with your private space wenza ntoni with your privacy. We can't be everywhere where you are. As far as one time, who called this family? This family has got umntomtsha, a brother that lives in a room yakhe. Fine. Xa uphuma kukho main door ekuphuma kuyo wonke umuntu. Now, but so lo tata aphuphe into la njengoba iroom kanyana wakhe iphaya ine-festile khawumnyango lo umuntu aphuma kuyo but abone line bhadi festile abone kweliphupha unyana wakhe uyakwazi ukuphuma ngefestile ahambe ayokwenza ukungakholwa aphume ngefestile xa uvuka ujonga lana there is no way into angaphuma pha but i-symbolic loo nto leyo kuba njengoba ucinga uba wena uvaliwe apha unenye indlela ndikuthetha kanti ihamba apha yonke le njengoba seleroom uyatravelisha ngoba seleromini le iza kunika opportunity to travelisha le for you don't need to leave your house lixesha esiphila kulo indlela isono sidizayinwe ngayo my God. Let the emphasis that his strength is like Daniel was his private life. If we can learn to be strong in our privacy and invest spiritually in our private time when you come out, because when you are in your private space, by prayer, sometimes by fasting, sometimes because kukhona ingxaki abafundi bakaYesu abadibana nayo bathandazela umntana kaphila wafika uYesu wamthandazela waphe babuze njani nathi nje besimthandazela wathi uYesu kolu hlobo aluphumi ngaphandle komthandazo wesi ngoba kuxhomekeke kuhlobo lwesilingo okanye lwento ojongene nayo ezinye sizawufuna into yokuba uzingcwalise uposition wena ubona bana ukuthi
You can't fast for God to do anything for you. God has already done everything He needed to do for us. But see who must walk in that reality. Yenziwe andithi ngokuthi bafuna sihambe kwi-manifestation yento eyenziweyo. Yoshua ndikunikile ilizwe ndilinikile kodwa funeka qala nisafuneka niyolohluta. Kodwa as for me sendilinikile. I-private life yakho what you do? You travel, uyatravelisha kwi-realities kaThixo. Siyavuma khona? You travel so deep in God until akho ideliver ngaphandle koThixo. Akho ofuna uyiva ngaphandle koThixo. When you have traveled so far in God, akho silingo sinokujikisa because you have walked and traveled deep in the presence of God. Lento Daniel babethi xa befika kubekwe inyama zingabenzi izinto zanyama. Joseph babesithi kubekwa apha isilingo zingabenzi izinto zesilongo. Kufaniseke bathwelwe ngamandla alandawo i-private life yakho. Bagcinwe zii-realities ze-presence kaThixo. When they come out akho nto ekwazi ukuma phambi kwabo. Yo, i-real presence kaThixo. Presence kaThixo, i-real presence kaThixo. Izinto abantu abakhalaza ngazo wena unika uThixo uzuko ngazo. Ndiyabuza kumngani, ndiyabuza wena uthi uba possible njani, where do I get the strength that ungutata uhamba ubheka emsebenzini nokuya emsebenzini ufuna ukuphinde ufike uzopheka endlini. Phinde ukupheka kuyisi ufuna ngabe ugrosara ngokugqibela. Elabele because God says you do that year after year, year after year. Where do you think one needs to be getting strength from? That's why there is a reality in the presence of God. It can go beyond what you naturally can go. It can go beyond. It can carry you. If you have to say, we are going to grow in this situation together, and we will overcome this situation together. We will overcome it together. You will overcome it together. The presence of God is real. The presence of God. That is why what Daniel they could stay. See, that is a funa badlala games enzele lo benzele nika umuntu omjumo oyongcwele makadibane just nomoya oyongcwele uzobona let them just get there. Let them just spend time with the Holy Spirit. Let them just, I have seen when I have seen. There were times that I would take sometimes I would take abazali uvuke kuseni ngo5 so masambe abazali aphela phambi kwemodeli sihambe sibeke ehlathini ndithi wena tshona ngapha mawuthandazwe glory to God. My God, that is a different prayer. Ngoba nokuyoyika ufuna ukuyazi ukuthi kwakho ufuna ukumlise abe kufutshane kuwe. But I've seen what those experiences have done for them. Yabona lamava ayakwazi ukuphume kwi-comfort zone yakho. Uyofuna uThixo ngokwakho sithatha lonke labantu abajenga kimi. Ndithi xa uduke apha endlini. Xa udukile kwazi ngoba udukile nje uyathandaza. Usendaweni ethile. Ukwela gumbi lakho. Uyathandaza. Udukile. Ndithi likhona ixesha lokuthandaza nomuntu wonke endlini kodwa uyalidinga nakho wedwa. Elakho wedwa uyalidinga elakho wedwa. Let us go, my brother, to the Kukuben. Le tabernacle. Ile Moses watamkaya. So kwakukho intendelezo ngaphandle kubekho umdiyade. Kubekho ingcwele. Kubekho ingcwele kanje. Funeka something sizoba. Apha kulendendelezo ingaphandle outer court. I-light
eyayi-operator phaa yayi-sunlight yayilanga liphuma kusasa litshona emva kwemini. So ukukhanya abantu ababehamba ngako yayikukhanya kwelanga. Then xa befika ke ngoku apha from the outer court angene ibe yi-holy place le ezaziphathwa zizixhenxe. I-light eyayisetyenziswa phaa yayisesasibane sasifakwa i-oil okuthiwa yiminora xa ibizwa. But esasibane esiya olaa hlobo lesibane kwakufuneka umbingeleli amane gada la oil ukuba ayipheli asoloko icimile apha i-light. The moment engabikho la mbingeleli okakhanya akuphelelwa okakhanya. So ile nto ababingile kwakufuneka badeske bahlale phaa bagade la ntshukumo yonke. But okakhanya nabo kune-limitation kweminora ngoba kuxhomekeke kwi-oil. But ukukhanya okuphaa ekugqibeleni kuthiwa ukukhanya kweshakhayi. Okakhanya ukukhanya okuvela kuThixo. Athi umhlabelelo akudingwa nasibane ngoba nguye uYesu olilanga. Akudingwa light, abana problem ba-Eskom because he is the light there. I-light kaThixo bakukude xa kufika phentweni. So oDaniel babetravelisha bayofika kulaa mango baqubisane noThixo. That is why ufuniseka uba intombi enethombele gazi yayikwazi ukuthi bandibambe nje umqukumbelo wengubo because the life that was inside was enough. I-life le yokakhanya, it was a healing, it was life that was light, that was life giving. That's what they were operating by. Awuthakatheki uoperate ngala light abazakuxelela bathi kangiba sesisiya kwintlanganiso sidlule ngasendlini yakhe. Yingxaki nje udlula nje phaa endlini yakhe akudluleki phaa endlini yakhe. Siye sixelele uba jikelani ngaphaya apho ungathandazwa khona, jikelani ngaphaya. Fika izinja sezilikhulungwane abantwana bayakrwitywa yonke into. Iyadlula nje imimoya yodaka ayizanga isadlula nje. Kodwa kuthiwa apha kwakho asiboku-operate ngala light because you operate by that light. Kodwa lisele umfana eTertiary University enzinakathi if you spend time with God, God will be with you. The problem kunganiki ixesha uThixo. Sise-university athi lo mfana man kwenze uyisile lo mfana qho thetha ngayo ngoThixo babelele uyisile ngaye akavani lolungayo. uThixo wathetha naye. Lo mfana uthi man uzobalisela ngeDamas ndifumene iphupho elingimangalisayo kuza yintoni uthi man ndiphuphe apha kubumnyama boyikisa wonke umuntu apha kule ndawo sihlala kuyo sizizitudent wonke umuntu nguqhusasa. Uthi andoyikanga apho ndizama ukukhangela indawo enokukhanya. Uthi xa ndikhangela ndisithi ilight iserumini yam qha. Uthi ndabaleka ngazokutshona apho kwendlumini. Uthi kum uyandijonga hayi ngoku andilazi lephupha lithetha ukuthini ke ngoku. Ndiyalazi andizolicacisa uyivela nje uba lithetha ukuthini andizolicacisa nix. Ilight sonke siyayazi ilight yintoni. Wena ufuna ntoni wena ufuna ilight ngoku uyakwanisa uba iphi ilight ngoku uzothi awulazi lithetha ukuthini apha kum. Ndizawuyekela kuwo apha kuyo uzawulazi ngenye imini uba lithetha ukuthini. Amen. All I want to say my God is that xa uspenda. When I started the university, ndifika phaa university, ndiyaqala nozama indawo enje. Njengeqala uzama indawo enje, apho ndisuka phaa bendiqhelile. Noba ndishumayela ngesiXhosa, it's nice there everything. Xa ndifika e-university, apha ekuseni, yazi lo nto kuvuswa nguThixo. Andivuse. Athi, phuma ngoku. Thatha iBhayibhile yakho kwezi zitrato ezizale university isawusenyuka upreacher phaa. Ndisafika kule ndawo andikazi noba ngubani. Ngoku andiyazi uba ivumelekile le nto kuthiwa mandiyenze.
ndabe ndimvile bawutshilo ngoku mna iroom endikuyo ise-third floor njenge-third floor kukumthi omkhulu omephambi kweroom yakho awuvuthuza umoya kaloku sase ndithi kodwa yehova umoya indlela abazundiva abantu kwalo moya indlela ovuthuza ngayo ndibhize ndisaxoxe yam ndizama uzikhulula kule ngxaki ndithi ikaba andazi uba yile vesi ananevesi yoshumayela nditsho akhona avele yathi cakada ivesi apha emlizweni ndayazi futhi indawo lela vesi ila vesi yayisithi into yoba xa uthe unganikela ngazo zonke izilwanyana okanye ngeminikelo yamadini kodwa uzonikela ntoni for umphefumulo wakho yayisitsho la vesi my God yathi cakada la vesi Ngithi ndizayiqala ngaphi le nto kodwa yena uthethi obedience qala ngoba ndibele ukuxoxa ngoba kwafuneka ndishiye umandlalo ndiyoqala into endingayazi yenziwa ndayenza laa nto qho ndathi ndiyenza le nto ndiyakuba nenza iinyanga ezingaphi loo nto leyo as long as I was feeling the burden to do into yavele wavumbuluka nabanye abazalwane Kavuka ngokuseni abanye bayashumayela ngoku sesihamba sigilana ngevesi abendleleni ngoku sesihamba sigilana ngevesi abendleleni ngoku into endiyaziyo if you spend time with God will give you something to do. God will give you something to do. Ngela xesha ndandisendifundile uThixo xa ethethile don't turn him down. I once did that. I felt so bad. I felt like dying. Ndayazi uba kufila njalo ukudisobheya uThixo. Angayazi. The first time he spoke to me about doing that, kukindawo sasiyothandaza kuyo. So sisuka kule area funa sidlule kwezinye izindlu kwenye lokishi siyotsho ngapha ya. Ngokuthi uThixo bekuseni njengohamba usiyapha ahamba ushumayela bebathi yo. Ndihambe ushumayela bendleleni. Yaqala apho loo nto leyo. Makholwa zange ndiyenze loo. Zange ndiwuve futhi lamthandazo ndisiya kuwo. Wafuneka ngicela uxolo ngokungithobeli. Hayi zange ndive kabi ngolo hlobo abangaphakathi. Kuba kanti kunje ungamthobeli uThixo. Kanti kunje ungamthobeli uThixo. Into ndizama ichaza ukuthi there is a life because ufika kule university akho umuntu okwazi ukungumzalwane. Nguwe ufuneka uzazisile abafuneka ibone kuwe ngumzalwane. Akho mama akho tata uzakuzwa ungena xesha phezulu uphuma ungena nabanye uphuma nabanye. No one. Ndayibona loo nto kubantu abatsha. The moment behamba bebheketheshana ibe amen. Kube kuphelile la. Because ixesha elinikwayo ngicela ukuphuma ngogqirha. Bethetha loo nto leyo chaza ixesha lathethayo xa yehamba kunye noThixo kafuni nixon no. Ndithi hey ababa sengabantu abatsha sasiqonde kuseni lo. Awumuntu onje siweyise ixesha lakho. Zinike ngoThixo. Xa ngoba izawufika imihla yokubhizi. Izawufika imihla yoxanduva. Uthi uhalela uthandaza ingxaki zekhaya zihlele apha enhloko zifuna wena. Yes. Zifuna wena. Yes. Funa ukusolve ezo zinto ezo. Amen. Ndizawuvala bakho. Amen. Amen. Kukixesha le-investment. Athi iBhayibhile ongatshatanga uqalela izinto zenkosi. Sathana wacela into yokubana uzawuzisa isidolo endlini kaThixo. Kwenzela abantu bangatsha bangayifumani itshansi noThixo. Ngoba abazibaphuma ngosapha enkonzweni. So ngoku mandize nabazalwana abangenastand abagelini ukuba mandize nabo ukuze bona ngendlela zabo bakwazi ubalibazisa spiritual. Bona bazilibazise nabo balibazisa abantu ukuze bangathini bangakhuli spiritual. Ukuze bangakhuli. One of the young people who love the Lord so much besidikile ukuthi kushumayela leyo ndlela. Sathi siyama because abantu batsha besenza into ezininzi nje abantu besenza into ezininzi. So sikwazi ukuhamba sithanda siye kwilele sivuke ngo5 ekuseni sithi sabama kwingingqi ethile saw preachers abantu bevuka bazovuswa intshumayelo yabo. Sisenza zonke ezo zinto ezo. So
uthi nawo. So ilenzeka ke ngoku. Ngoba khona open air sihambe sopreach. Kubuye kuguquka umntana yentombazana akula open air. Lo mzalwane beshumayela aze kuthi ngathi mkhonzi. Uthixo ukhilele inkosikazi yami leguquka lapha. Lithi mzalwane cela uba uyayikholwa noma isifane kodwa ngicela ungakuliki uzoyithethe kuye yona. Cela ungaze uyithethe kuye yona. Namcacisela umgqibo oyithethe. Usafike enkosini ucinga zamphela umphatha lo mthwalo ba uzoba yinkosikazi yakho. Uzawukhula nini? Uzaba ingxaki kuwe pha endlini. Ngoba kamnike chance ukukhula. Ngoku wena ufuna uba serious apha endlini. Yena ngoba kufanele ukhulile zange umnike chance ukukhula. Uthi odada akakho serious. Nguwe engekho serious nje. Ukukhalela abantu. Ukukhalela kuwe. Nguwe kaloku ndisa kumaphana. Ayashaya ukuchitha nothixo. Uzambona uthixo into ezayenza. Ngexesha elifanelekileyo. Glory to God. Ndicinga izinto zam ziphela apho kuloo ndawo zalwa. Kunye nje ndifuna nje ukuthetha amakholwa ekuvaleni nje. Into uThixo ayidingayo uthi xa sithi sibhale uthandazani ningayeki. Awuzuyazi ukuthi esisho yes uqala uthandaze. Ezinye izinto ufuna xa uyozipractice ukuzibona ukuthi uThixo ethetha ngolhlobo. From there uThixo uzawuqhubekeka nawe. Xa uqale wenze instruction yokuqala. Then God will take you from there. So uyazi until uqale uthandaze. Hey man, until I started to pray. Ngayibona into yokuhlala uthandaze incede ntweni. Ba incede ngoba makholwa ukuthi xa uThixo ibona inhliziyo yabantu lobana abantu bazimisela ukuhamba noThixo. uThixo athethe ngohlobo akhe uthetha ngayo. Kwenzela abantu bakhe bahlangane naye. Igama lenkosi ngibonga. Ngicela simengene.
Lord mandingahambi nje kodwa mandihambe nawe imihla yonke. Xa umfundisi ukhosana siza ngaphambili ndibulela nangeli thuba bekukuhle kwanani makholwa. Inkosi uxolo insikelele till we meet again. Let us continue to walk with the Lord. Let's give God. Wonderful. How many enjoyed the teaching tonight? Who says he must come back? Can I hear hallelujah also? Can I hear what amen? That he must come back. Brother Jomabaya. You've got a head for the vessel. God bless you. Amen. May God bless you. Amen. God bless your ministry even further. Whatever you touch, God turn that to be a blessing. We really appreciate you. We love you with the love of the Lord, my precious brother. Give greetings back at home and tell them we love them with the love of the Lord. We thank them for sacrificing you to be with us. Amen. That you can spend time with us over the weekend. God bless you. Amen. Thank you very much to every brother, every sister. Whilst you're standing, we're going to close with a word of prayer. Amen. Thanks, Sister Bikhana, for accommodating him. Amen. He's feeling good there. I think he's happy to stay the whole week here. Glory to his name. Thank you very much for the wonderful food in the afternoon. Very nice food, naturally. Amen. And tonight we got lovely spiritual food. My brother, I normally keep my promise. So if I say you're going to come back, chances are you're going to come back. Believe you me. Our heads bowed, our eyes closed. Hallelujah. For us in the word of prayer. Play softly there, Brother Godson. Oh, sleep.
Om Siddhi Siddhi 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 Hallelujah. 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 Let us pray. Dear Lord, Hallelujah. dear eternal Father, Father, we want to say thank you. Thank you for tonight, O Lord, Thank you for your unsearchable riches, O Lord. Father, Lord Jesus Christ, help us to come out of Babylon. Father, it's not easy, but Lord Jesus Christ, through your help, nothing is too hard for thee, O Lord. That's why, Lord Jesus Christ, we have heard, Lord Jesus Christ, from thee, O Lord. It was not Brother Tandaban who was speaking, O God, but it was you, O Lord, talking to your bride. Thank you, Lord Jesus Christ. We have heard, Lord Jesus Christ, the brothers, Lord Jesus Christ, they have taken their stand in Babylon. What about us this time, O Lord? Father, Lord Jesus Christ, thank you for the atmosphere. Thank you for the morning meeting, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord, for the young people's gathering, Lord Jesus Christ, in between, Lord. Father, we want to say thank you. Father, Lord Jesus Christ, all these things, cell phones, Lord Jesus Christ, laptops, everything, Lord Jesus Christ, the enemy is trying, Lord Jesus Christ, to take us off from thee, O Lord. Even, Lord Jesus Christ, the word democracy, Lord Jesus Christ, government system, O Lord. Lord Jesus Christ, may you separate us, Lord Jesus Christ, as your bride. Father, thank you for this vessel, O Lord. Oh, Lord Jesus Christ, he said so much, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus Christ. We have heard from thee, O Lord. Father, there is none like you, O Lord. Father, we give you honor, Lord. Father, we give you glory. Lord Jesus Christ, now, Lord Jesus Christ, it's the end of the meeting. Oh, Lord Jesus Christ, but we pray, oh Lord, may you keep this revival, oh God, in our hearts, oh Lord. The brother, Lord Jesus Christ, said something powerful, oh Lord, that even young people, Lord Jesus Christ, all of us, oh Lord, we must be desperate for the Holy Ghost, oh Lord Jesus Christ, because, Lord, we knew for a fact only your presence, oh Lord, can make the difference in our lives, oh God. Lord Jesus Christ, as Lord Jesus Christ, Pastor other out powerful words, Lord, to send another invite to my brother. Lord Jesus Christ, we pray, may you open the doors, oh Lord Jesus Christ. May you bless, Lord Jesus Christ, the bride on the other side. Thank you, Lord, for all testimonies, oh Lord. Lord Jesus Christ, my brother said something powerful, Lord. You spoke to him even at varsity level, oh Lord Jesus Christ. Lord Jesus Christ, we thank you for everything. Thank you, Lord, for the pastor, Lord. Thank you for each and every believer. Lord Jesus Christ, now is time of separation, Lord. When we gather together, we're very happy, we're smiling. Now it's the time of the end of the meeting, Lord, where we separate ourselves from one another, Lord. Oh, but Lord, may you let that brotherly love continue. Lord Jesus Christ, it's still a holiday. Lord Jesus Christ, we pray even tomorrow, Lord Jesus Christ, may you restore us back to thee, Lord Jesus Christ. My brother said, Lord Jesus Christ, young people, they must pray, even in the rooms of Lord Jesus Christ. They must create that atmosphere. Lord Jesus Christ, is my desire as well, oh Lord. Wherever I put my feet, Lord, wherever I go, I must create that lovely atmosphere. Father, Lord Jesus Christ, now we are about to depart, Lord Jesus Christ, to our different destinations, oh Lord. May you go with us.
Lord Jesus Christ, thank you for the songs. Thank you for the testimonies. Thank you for everything, Lord Jesus Christ. I heard a powerful testimony this evening, Lord, when my sister said, oh Lord, when the pastor was talking, when at the same time you talk to her, Lord Jesus Christ. I remember one thing, Lord Jesus Christ. Since I had the right, Lord Jesus Christ, she was standing there in front of the prophet for the salvation of the two sons. Father, we pray in our time, you are Jesus Christ, the same yesterday, today, forever. May you do the same, O Lord. We pray for the outpouring of your Spirit, O Lord. Thank you for what you are doing, O Lord. Father, we give you honor, we give you glory, Lord. We ask for powerful traveling, oh Lord, for our brother is going to travel back home. Thank you, Lord, for each and every believer. Oh, Father God, what we were doing, Lord, if we do it out of love with thee, oh God, we know for a fact you will never let us down. May you depart us with your love. And the church of God shall say amen. Amen. God should bless you, people of God. We may be seated as we're going to be dismissing. Carry on playing that song of Precious Brother, so nice. My brother, we're going to stand in the back there. When each